यामध्ये असणारा फर्स्ट जो पॉइंट आहे आपल्या सिलेबसमध्ये बीएससी थर्ड इयरच्या, अँड दॅट इज नथिंग बट द बेअर स्ट्रेन थेअरी. Now, what is the bear strain theory? This theory explains about the stability of cycloalkanes. It gives information about the stability of alicyclic compound. But this theory also having some limitation. This theory do not explain the stability of higher cycloalkane. And therefore, we are going to discuss a new theory of stainless ring, and it is also known as Shash-Mohr theory. Actually, what is the basic? The bear strain theory fails to explain the stability of higher cycloalkane. This theory is only applicable for the lower cycloalkane up to cyclopentane. म्हणजे बेअर्स थेअरी मध्ये फक्त आपण सायक्लोप्रोपेन, सायक्लोब्युटेन आणि सायक्लोपेंटेन यांची स्टॅबिलिटी एक्सप्लेन करू शकतो, पण हायर सायक्लोअल्केनची नाहीये. अँड टू ओव्हरकम दिस लिमिटेशन ऑफ बेअर स्ट्रेन थेअरी, शॅश proposed a new theory to explain the stability of that cycloalkane in 1819, and that theory was initially called as the Shash theory. पहिल्यांदा या थेअरीला शॅश theory असं म्हटलं गेलं because it was introduced by scientist Shash. Now let us see actually what are the postulates. He states that ring with 6 or more carbon atoms, ring with 6 or more carbon atoms means higher cycloalkanes. They are not planar. These rings are not planar according to the Shash, but they are puckered. पण ते puckered आहे. All the carbon atom lies in a different plane. म्हणजे एकाच प्रतलामध्ये नाहीयेत त्याचे कार्बन. आपल्याला या ठिकाणी पहिल्या थेअरीमध्ये सांगितलं होतं, बेअर्स थेअरीमध्ये सांगितलं होतं ऑल द कार्बन लाईज इन अ प्लेन. बट अकॉर्डिंग टू दिस न्यू थेअरी, all that carbon atoms do not lie in a single plane, but they are present in the different plane, and hence normal tetrahedral bond angle is maintained. आणि म्हणून त्या रिंग मध्ये काय होतो, tetrahedral bond angle maintain होतो, and therefore that ring do not possess any angular strain. आणि म्हणून त्या रिंग मध्ये कोणताही स्ट्रेन त्या ठिकाणी होत नाहीये किंवा त्यामध्ये कुठलाही स्ट्रेन येत नाहीये. And therefore that molecules are stable, that higher cycloalkanes are stable, and this theory is called stainless ring theory. म्हणून त्याला स्टेनलेस रिंग थेअरी असंही म्हटलं जातं. ओके, मी पुन्हा एकदा थोडंसं जे बेसिक आयडिया किंवा मूळ जो कन्सेप्ट आहे, ते बेसिक प्रिन्सिपल आहे या थेअरीचं, ते मी पुन्हा एकदा रिवाइज करतो. ही जी थेअरी आहे ती कशावरती बेस्ड आहे, तर लिमिटेशन्स ऑफ बेअर्स थेअरी. म्हणजे बेअर्स थेअरीमध्ये काही लिमिटेशन्स आहेत. या थेअरीमध्ये हायर सायक्लोअल्केन जे आहे त्याची स्टॅबिलिटी आपण एक्सप्लेन करू शकत नाहीये. ऍक्च्युअली हायर सायक्लोअल्केन दे आर स्टेबल, बट अकॉर्डिंग टू बेअर्स थेअरी दे आर अनस्टेबल. आणि म्हणून या नवीन थेअरीमध्ये काय सांगितलेलं आहे, नवीन थेअरीमध्ये पहिल्यांदा शॅश हा सायंटिस्ट काय सांगतो आहे, जनरली द हायर सायक्लोअल्केन्स means which having more than 6 carbon, they are not planar. ते प्लेनर नाहीयेत. All the carbon atoms, they are present in the different plane so as to maintain their tetrahedral bond angle, की जेणेकरून त्यांचा टेट्राहेड्रल बॉन्ड अँगल ते मेंटेन करतात. आणि जर टेट्राहेड्रल बॉन्ड अँगल कार्बन मध्ये असेल, देन वी नो दॅट दे डू नॉट हॅव्हिंग एनी स्ट्रेन, त्यामध्ये कोणताही स्ट्रेन नसतो. आणि जर स्ट्रेन नसेल तर डेफिनेटली दे आर स्टेबल, ते स्टेबल असतात. अँड सच पकड रिंग्स आर कॉल्ड स्टेनलेस रिंग, त्यांना स्टेनलेस रिंग असं म्हटलं जातं. ठीक आहे, आपण थोडंसं आणखी पुढे जाऊन त्याबद्दल डिटेलमध्ये बघणार आहोत. ओके, ही प्रपोज्ड दॅट, तो सायंटिस्ट काय सांगतोय, सायक्लोहेक्झेन, त्यानं पहिल्यांदा एक्झाम्पल दिलंय सायक्लोहेक्झेनचं, इज नॉट प्लेनर मॉलिक्युल बट इट एक्झिस्ट इन 2 कन्फर्मेशन. सायक्लोहेक्झेन हा प्लेनर नाहीये, पण तो 2 कन्फर्मेशन मध्ये आपल्याला आढळतो. अँड दॅट कन्फर्मेशन्स आर फ्री फ्रॉम द अँग्युलर स्ट्रेन. त्या कन्फर्मेशन मध्ये कोणताही अँग्युलर स्ट्रेन आपल्याला आढळत नाहीये. अँड दॅट कन्फर्मेशन, दॅट न्यू कन्फर्मेशन, दे हॅव्हिंग टेट्राहेड्रल बॉन्ड अँगल. Okay, let us see. This is the figure. Okay, this is a planar structure of cyclohexane. This is the planar structure of cyclohexane. पण शॅश काय सांगतो आहे, ही नवीन थेअरी काय सांगतो आहे, तर सायक्लोहेक्झेन डू नॉट एक्झिस्ट ॲज अ प्लेनर. तो प्लेनर नाहीये, तर तो कसा एक्झिस्ट होतो, इट एक्झिस्ट इन 2 न्यू कन्फर्मेशन. वन इज कॉल्ड shear conformation and second conformation is called boat. Actually this is also cyclohexane, पण एकदम प्लेन त्या ठिकाणी रिंग न राहता त्याला एक वेगळा शेप प्राप्त होतो. याला आपण पकड स्ट्रक्चर असं म्हणतो. अँड
ऍक्च्युअली हे कशासाठी होतं? जस्ट टू मेंटेन द स्टॅबिलिटी. म्हणजे कार्बन स्वतःचा टेट्राहायड्रल बॉन्ड अँगल, ही ट्रायज टू मेंटेन इट्स टेट्राहायड्रल बॉन्ड अँगल, आणि म्हणून त्याला एक वेगळा शेप प्राप्त होतो. यामध्ये दोन प्रकारचे कन्फर्मेशन पॉसिबल आहेत फॉर द सायक्लोहेक्सेन. वन इज कॉल्ड चेअर अँड सेकंड इज कॉल्ड बोर्ड. In both cases, carbon having tetrahedral bond angle, therefore there is a no angular strain. And जर angular strain नसेल, तर we know that structures are stable. They are stable. Cyclohexane is not planar, and it having a puckered structure. It having two conformation. One is a chair and second is the board. हे दोन्ही कन्फर्मेशन आपण डिटेल मध्ये पाहणार आहोत. पण सुरुवातीला मी फक्त या थेरीकडे येतोय. बट दिस कन्सेप्ट ऑफ शॅसचा हा जो कन्सेप्ट आहे, दिस वॉज नॉट एक्सेप्टेड फॉर लॉंग टाइम. Why it was not accepted for a long time? Because that two conformations of cyclohexane cannot be isolated. आणि म्हणून पुन्हा काय केलं, बऱ्याचशा सायंटिस्टनी ही त्याची जी थेरी आहे, शॅस थेरी, ती ऍक्सेप्ट केली नाही. पण पुन्हा काय झालं, आणखीन एक नवीन सायंटिस्ट आहे, हिज नेम इज मोहर. आणि मोहरने काय केलं, ही रिवाइज शॅस कन्सेप्ट. पहिला जो शॅसचा कन्सेप्ट आहे तो त्यानं रिवाइज केला इन 1918. 1918 मध्ये त्यानं ही थेरी पुन्हा एकदा रिवाइज केली. आणि त्यानं काय एक्सप्लेन केलं या नवीन कन्सेप्ट मध्ये, ही प्रपोज्ड दॅट two conformations of cyclohexane are interconverted into one another. They are spontaneously interconvert in one another, and therefore we cannot isolate that two form. आणि मोरनं हे सांगितलं की हे दोन फॉर्मचं आपण आयसोलेशन करू शकत नाही, बिकॉज दॅट टू फॉर्म्स आर इंटरकन्वर्ट इनटू वन अनादर. आणि म्हणून पुन्हा एकदा नव्यानं ही थिअरी या ठिकाणी ठेवली गेली. अँड मोर ऑल्सो सजेस्टेड टू कन्फर्मेशन्स फॉर डिकॅलिन. त्यानं सायक्लोहेक्सेन बरोबर आणखी जो सायक्लिक कंपाऊंड आहे डिकॅलिन, विच हॅव्हिंग 10 कार्बन ॲटम, त्यासाठी सुद्धा दोन कन्फर्मेशन्स त्यानं नवीन त्या ठिकाणी ठेवला. अँड दिस रिवाइज्ड थेरी इज वाइडली ऍक्सेप्टेड. आणि ही नवीन थेरी वाइडली ऍक्सेप्टेड थेरी आहे. म्हणजे पहिल्यांदा जो शास्त्र सांगितलं होतं त्या पुढे फक्त थोडंसं त्यानं रिवाइज केलं. आणि दिस न्यू थेरी वॉज वाइडली ऍक्सेप्टेड अँड दिस इज नोन ॲज शास-मोहर थेरी. याला आपण शास-मोहर थेरी असं म्हणतो. अँड दिस इज ऑल्सो कॉल्ड ॲज द थेरी ऑफ स्टेनलेस रिंग. ठीक आहे, आता मी थोडंसं पुढे जातो. दिस इज अबाउट द स्टेनलेस थेरी. This is just about the theory of stainless ring. Now let us see in detail about conformations of cyclohexane. आता आपण पुढे जाऊया. डिटेल डिस्कशन ऑफ कन्फर्मेशन्स ऑफ सायक्लोहेक्सेन, जे मगाशीच्या थेरीमध्ये सांगितलेले आहेत त्या सायक्लोहेक्सेनच्या कन्फर्मेशन बद्दल थोडंसं आपण डिटेलमध्ये बघूया. सायक्लोहेक्सेन एक्झिस्ट इन मेन टू पकड कन्फर्मेशन. One is a chair and second is the board. पकड शब्द आपण कोणाला वापरतो? Those which are not planar. जे प्लेनर नाही आहेत, they are called पकड. Okay, and there are two forms. One is a chair and second is the board. And these are free from angular strain. Means there is no any strain. Hence that forms are comparatively stable. Okay. Now this is just about the this is our planar structure of cyclohexane. Yes, it exists in a chair or board conformation. These are the chair and board conformation. Now let us see detailed discussion about the chair as well as board conformation. हे दोन्ही फॉर्म बद्दल थोडंसं आपण डिटेल मध्ये स्टडी करूया. चेअर आणि बोर्ड कन्फर्मेशन. फर्स्ट अबाउट द चेअर फॉर्म. Okay, this is the figure regarding the chair conformation. We know that in the cyclohexane, here each carbon having two hydrogen, there is a carbon and two hydrogen CH2 group. There is a methylene group at each corner. Here also there are two hydrogen CH2 group. And thus in cyclohexane, each carbon having two hydrogen atom. Okay, I will show the structure, detailed structure of that chair form. Okay, this is chair form. Each carbon having two hydrogen. Here also two hydrogen. Here also two hydrogen, etc. Okay, we can show by ball and stick model also. Ball and stick model ने सुद्धा मी दाखवलेला आहे. Okay, this is central carbon. Here also carbon. There are total 6 carbon atoms and total 12 hydrogen also. Okay, this is again same chair conformation. Okay, now what is mean by chair conformation? In this conformation, 4 carbon atoms are coplanar. Means that 4 carbon atoms of cyclohexane, they exist in a single plane.
For example, suppose this is first carbon, then second, then third, and fourth one. They lies in a single plane. हे सर्व 4 कार्बन ॲटम ते एकाच प्रतलामध्ये असतील. They are coplanar. While fifth carbon atom, suppose this is the fifth carbon atom, it is above the plane. It present above the plane, while sixth carbon, okay, this is the sixth carbon, it lies below the plane. Okay, and this is just look like a chair. This structure, that three-dimensional structure, looks like a easy chair. म्हणजे easy chair किंवा आराम चेअर ज्याला तुम्ही म्हणता त्यासारखं आपल्याला दिसतं. अँड हिज नेम इज अ चेअर कन्फर्मेशन. म्हणून त्याला आपण चेअर कन्फर्मेशन असं म्हणतो. म्हणजे यामध्ये हे 4 कार्बन ॲटम दे आर coplanar, they lies in a single plane. Then one carbon is above the plane and second carbon is below the plane, and this structure looks like a chair, hence it is called chair conformation. Okay, now in the chair conformation, all bond angles are 109.5 degree. Means all bond angles are tetrahedral. Hence there is no angular strain. There is no any deviation. There is no any angular strain in the case of chair form. Okay, now let us see again in detail about different bonds in the chair form, CH bonds in the chair form. Here, each carbon has 2 types of the bond. In case of chair conformation, each carbon has 2 types of the CH bond. Now, what are the first one is called axial CH bond. यामधला पहिला जो टाइप आहे त्याला मी axial CH bond असं म्हणतो. Now let us see what is meant by axial CH bond. Actually, this axial CH bond, it lies or it is parallel to the axis of symmetry. म्हणजे जे बॉन्ड ऍक्सिस ऑफ सिमेट्रीला पॅरलल आहे. सपोज दिस इज ऍक्सिस ऑफ सिमेट्री. ओके, दिस इज ऍक्सिस ऑफ सिमेट्री. आणि या ऍक्सिस ऑफ सिमेट्रीला पॅरलल असणारे जे बॉन्ड्स आहेत, फॉर एक्झाम्पल, ओके, this bond is parallel to the axis of symmetry. This is called axial CH bond, and that hydrogen is called axial hydrogen. We can write as a HA, A for axial. Okay, that hydrogen is axial and that bond is a CH bond. Now, which bonds are axial CH bonds? Those which are parallel to the axis of symmetry. Okay, this is called as the axial CH bond. Okay, now let us see second one. Okay, these are again, this is also axial CH bond, axial CH bond. Here also this is axial CH bond. Okay, these are the axial CH bond. Those bonds which are parallel to the axis of symmetry, and that hydrogens are called axial hydrogen. Now let us see second one. Second type is the equatorial CH bond. Now what is the equatorial? Consider the example. Suppose this is the He. That bond is a perpendicular to the axis of symmetry. It is perpendicular to the axis of symmetry, and generally that bond is called equatorial CH bond, and that hydrogen is called equatorial hydrogen. Okay, this is equatorial CH bond. That hydrogen is equatorial. Okay, we can mention by He. E base lo dakhvato, E for equatorial. Okay, again, that hydrogens are equatorial hydrogen, and that bonds are called equatorial CH bond. Okay, this is about the first conformation, chair form or chair conformation. Now let us see next point. त्यामध्ये आपण पुढचा पॉइंट बघूया. What is meant by boat conformation किंवा boat form, त्याबद्दल आपण थोडंसं डिटेल मध्ये बघूया. Okay, this is the structure of boat conformation. Okay, we can simply say that it looks like a boat. So boat सारखं आपल्याला दिसतं, म्हणून त्याला आपण boat conformation असं म्हणतो. In this case also, 4 carbon atoms are coplanar. यामध्ये सुद्धा 4 कार्बन जे आहेत they are present in a single plane. Yes, this carbon, then again next one, second, third and fourth. That fourth carbon, they lies in a single plane. They are coplanar. While another remaining 2, for example, this fifth one, while sixth one, they are present, means remaining 2 are present above the plane, and that 3-dimensional structure looks like a boat. म्हणून याला आपण boat conformation असं म्हणतो. This is called boat conformation. And in boat conformation also, all the carbon atoms, they having tetrahedral bond angle, means 109.5 degree bond angle. Hence, there is no angular strain. There is no angular strain, and hence this structure is also comparatively stable. Okay, now let us see some bonds in the boat conformation.
The conformation has different types of CH bond. Now let us see CH bond in the boat conformation. Okay, this is the structure. First one, यामधला first type आहे flagpole bond. फर्स्ट टाइप इज द फ्लॅगपोल बॉन्ड. आता फ्लॅगपोल हा थोडासा शब्द तुम्ही ऐकलेला असेल. फ्लॅगपोल कोणाला म्हणतो आपण, तर फ्लॅग लावण्यासाठी जो पोल असतो दॅट इज कॉल्ड फ्लॅगपोल. आणि इथं हा जो हायड्रोजन आहे किंवा हा जो सीएच बॉन्ड आहे इट लुक्स लाईक दॅट फ्लॅगपोल. म्हणजे आपण एकदम वरच्या बाजूला आपण फ्लॅग अडकवतो, झेंडा अडकवण्यासाठी ज्या असतात त्या पद्धतीचा या ठिकाणी आपल्याला दिसतोय. आणि म्हणून या बॉन्डला आपण या ठिकाणी म्हणतोय flagpole CH bond. This is called as this hydrogen, and this hydrogen actually they looks like a flag. आणि ते एकदम वरच्या बाजूला आहेत आणि म्हणून आपल्याला या CH बॉन्ड जो आहे that CH bond is called flagpole bond. त्याला flagpole bond असं म्हटलं जातं. ठीक आहे, दिस इज द फर्स्ट टाइप. देन सेकंड टाइप bowsprit bond. bowsprit जनरली कोणाला म्हणतात, तर बोटच्या पुढच्या बाजूला त्याला एक वेगळं नाव आहे त्यांच्या फील्डमध्ये. कुठलीही नाव असेल, बोट असेल जी समुद्रामध्ये किंवा नदीमध्ये दिसते, त्याच्या समोरच्या बाजूला एक डोलकाठी असते. बघा मी इथं चित्रामध्ये या पिक्चर मध्ये दाखवलेलं आहे. दिस इज कॉल्ड बोस्पिरिट. याला आपण बोस्पिरिट असं म्हणतो. आणि इथं सुद्धा आपल्या या सायक्लोहेक्झेनच्या स्ट्रक्चरमध्ये हा जो अपीरियन्स आहे, हा जो सीएच बॉन्ड आहे, इट लुक्स लाईक दॅट बोस्पिरिट. म्हणजे त्या डोलकाठी सारखा वाटतो. नावेच्या पुढच्या बाजूला जी काठी असते समोर एकदम फ्रंट साईडला आणि बॅक साईडला सुद्धा त्यासारखं लुक याचा दिसतोय आपल्याला. हे दॅट बॉन्ड इज कॉल्ड बोस्पिरिट बॉन्ड. आणि ते जे हायड्रोजन्स आहेत दॅट हायड्रोजन इज कॉल्ड बोस्पिरिट हायड्रोजन. त्याला बोस्पिरिट हायड्रोजन असं म्हणतात. मग यामध्ये किती हायड्रोजन आहेत, देर आर 2 सच हायड्रोजन. म्हणजे या बाजूचा एक आणि इथला एक. दॅट हायड्रोजन्स आर बोस्पिरिट हायड्रोजन and that bonds are called bowsprit bond. Okay, then third one is the axial CH bond. पुन्हा एकदा यामध्ये आहे axial CH bond. Now what is the axial CH bond? Yes, we can simply say that okay, this is axis of symmetry. This is axis of symmetry, and those hydrogens or those CH bonds which are parallel to that axis of symmetry is called axial CH bond. For example, okay, this is the axial CH bond, this second one axial CH bond, third one and fourth one. That four CH bonds are axial CH bond, and that hydrogens are axial hydrogen atoms. Okay, then next type, यामध्ये पुढचा टाइप आहे equatorial CH bond. Okay, here equatorial means we can simply say that those CH bonds which are perpendicular to the axis of symmetry, they are equatorial CH bond. Okay, here this bond is perpendicular, here it is also perpendicular. म्हणजे या axis of symmetry ला जे perpendicular आहे that all such bonds are called equatorial CH bond. That hydrogens are called equatorial hydrogen atom. Simply we can write He for equatorial hydrogen, Ha for axial hydrogen, then HFe. HFe means it is flagpole hydrogen. Then HBS means it is bowsprit hydrogen. It is bowsprit hydrogen. And thus there are 4 types of CH bond in boat conformation. First is the flagpole bond, second is the bowsprit bond, third is axial CH bond, and fourth is the equatorial CH bond. Okay, this is just about the boat conformation. Okay, now let us see one more conformation. त्यामध्ये आणखी 2 कन्फर्मेशन्स आहेत, ते आपण शॉर्ट मध्ये बघूया. And next confirmation is called twist or skew boat. पुढचं जे आहे त्याला ट्विस्ट किंवा स्क्यू बोट असं म्हटलेलं आहे. तर त्याचं स्ट्रक्चर मी दाखवतो अगोदर म्हणजे तुमच्या लक्षात येईल. ट्विस्ट का म्हणतो याला, तर तुमचं रेग्युलर जे बोट कन्फर्मेशन आहे, रेग्युलर जे बोट कन्फर्मेशन आहे त्याला मी थोडंसं ट्विस्ट करतो, या पद्धतीनं ट्विस्ट करतो आणि त्यासारखं हे दिसतं म्हणून याला आपण ट्विस्ट किंवा बोट कन्फर्मेशन असं म्हणतो. इट इज ऑब्टेन्ड व्हेन बोट कन्फर्मेशन इज स्लाइटली ट्विस्टेड इन हाफ वे. In this conformation, flagpole hydrogen atoms are moved away from each other. त्यामुळे काय होतं, याला ट्विस्ट केल्यामुळे काय होतं, हे जे फ्लॅगपोल हायड्रोजन ॲटम्स आहेत म्हणजे एकदम वरच्या बाजूला जे आहेत ते दोन्ही हायड्रोजन दे मूव्ह अवे फ्रॉम इच अदर, ते गोज अवे फ्रॉम इच अदर. म्हणजे त्यामधलं डिस्टन्स वाढतं आणि ते एकमेकापासून दूर जातात.
देयर इज वन मोर लास्ट कन्फर्मेशन. यामध्ये आणखीन एक कन्फर्मेशन आहे अँड दिस इज कॉल्ड हाफ चेअर कन्फर्मेशन. दिस इज द हाफ चेअर कन्फर्मेशन. मग हाफ चेअर कन्फर्मेशन कधी मिळतं? सपोज देयर इज अ बोर्ड कन्फर्मेशन. बोर्ड कन्फर्मेशन आहे अँड सपोज दॅट बोर्ड कन्फर्मेशन कन्वर्ट इनटू चेअर. त्याचं कन्व्हर्जन चेअर मध्ये होत असेल तर ड्युरिंग दॅट प्रोसेस there is an intermediate. And that intermediate is nothing but the half chair conformation. म्हणजे बोटचं कन्व्हर्जन चेअर मध्ये किंवा चेअरचं कन्व्हर्जन बोट मध्ये होत असताना मधली एक इंटरमिडिएट स्टेज जी आहे दॅट स्टेज इज कॉल्ड ॲज द हाफ चेअर कन्फर्मेशन. Okay, this is about the half chair. This is unstable, comparatively it is unstable conformation. This is just about the different conformations of cyclohexane. तर आज आपण थोडंसं काय पाहिलेलं आहे मी थोडंसं रिवाइज करतो. सुरुवातीला आपण बघितलं थेरी ऑफ स्टेनलेस रिंग किंवा आपण त्याला शॅशमोर थेरी असं म्हणतो. व्हॉट इज द बेसिक प्रिन्सिपल ऑफ दिस थेरी? या थेरीचं बेसिक प्रिन्सिपल काय आहे ते आपण बघितलं. म्हणजे बेअर स्ट्रेन थेरीमध्ये काही लिमिटेशन्स आहे. या थेरीमध्ये हायर सायक्लोहेक्सेनची स्टॅबिलिटी आपण एक्सप्लेन करू शकत नाही आणि म्हणून त्या ठिकाणी नवीन थेरी एक्सप्लेन केलं. त्याचं नाव आहे थेरी ऑफ स्टेनलेस रिंग. तर याचंही आपण थोडंसं डिटेल आणि यामध्ये काय सांगितलेलं आहे या थेरीमध्ये तर हायर सायक्लोहेक्सेन जे आहेत जनरली विच हॅव्हिंग मोर दॅन 6 कार्बन दे आर नॉट प्लेनर. ते प्लेनर नाहीये. मग कसं आहे? दे आर पकर्ड so as to maintain the tetrahedral bond angle. जेणेकरून कार्बनचा बॉन्ड अँगल हा टेट्राहेड्रल राहतो आणि त्यामुळे त्यामध्ये स्ट्रेन डेव्हलप होत नाहीये म्हणून ते स्टेबल आहेत असं या थेरीमध्ये मेन्शन केलेलं आहे. मग यामध्ये आपण सायक्लोहेक्सेनचं एक्झाम्पल घेतलं. हाऊ सायक्लोहेक्सेन हॅव्हिंग 2 कन्फर्मेशन, वन इज अ चेअर अँड सेकंड इज द बोर्ड. आणि त्यानंतर पुढे येऊन आपण बघितलेलं आहे डिटेल डिस्कशन अबाउट द कन्फर्मेशन्स ऑफ सायक्लोहेक्सेन. सायक्लोहेक्सेनचे जे कन्फर्मेशन अगोदर या थेरीमध्ये आपण पाहिलं त्याचं फक्त पुन्हा डिटेलमध्ये डिस्कशन केलं होतं.